Hello everyone, welcome back to the channel Arun Bor Family. So guys, pini abangke la karso an thondun bo pule arnisi garden apajui pon el jai lo, anpar ta hem chojun do pelo pini pina, pini abangke kecheng arni lo dei. Kecheng arni lo, anpar latum aphan abangke ne abangke pini dunde lo, ne abangke dei latum aphan thondun pon, ne abang chevang thuji po pelo, ne kam do mati dei robor kerok lasi ne abangke pina abangsi dunpo pelo, la non abangke latum aphan thondun bo pule. Karso ta arnisi pen nai dun hopta bak dut dang hem do, lasi non abangke thondun bo pule, lasi a video abang nanglang dun bom ne don mar tum kadokave sitame nangpaklang pon. Karso hem pini ke nangpaklang pula karso hem dai. Angbong si chithap ta tuli. Non abangke akarso hem nangle ele ya. Akarso ko nanglang ha. Chosma chikup lep se ya. Ele don mar tum akarso nangthon de. Ba dunde la nangke na lam de side tung. Yo nangle lo akarso nangthon. Akarso. Guys, non abangke latum aphan nangthondun tang er jare ta latum abangke chojun nong kedun bo ta ne abangke hem chedam po pele ta don mar tum. Napuli ya chojun abangke ho dan ya dei chojun ahem he. Abangke hem chedam po. Bye bye, ne dam. Bye bye. Don mar tum ne abangke pini abangke dunde lo pela penap penang dunpo, penap nang dunpo te nangpaklang the chojun ahem tame. So don mar tum ya non abangke hem sor atum aphan lapen akarso atum aphan kethondun pen non abangke hem nangle ajat elo ya. Dress achelar lang don mar tum. Alam abangke dei chojun do pu ya saidu hem he dei. Pini penap, pini ke kecheng arni lo, penap abangke hanbor chelang pe he dei. Lasi ne abangke pini bai dunde lo, penap si dunpo pelo don mar tum. Ta dunji ne dunde, dunji ne dunde ne la-an pu thekthe lang he sitame dun pulote nangtum aphan sitame video mate vlogs nangvanpi pon. Yo family, ne non ajo nasi damji ma pulo tangte mo arlo hem sor pen lapen saidu sopi akarso aphan ne thondun mati dei, pini saidu hem chojun do pu ya he don mar tum anpar de nangthan mati dei ne, ne ke pini ne ke dunde lo pele dei, hem chevangji lo mati ne ke thondun ajat pen hem chevangji lo, hem kam nangchepem ajat ma ke amu he lang phone nang call pamu he si kecho lang thon amar de hanangdeng pidun pu ya he don mar tum hanangdeng pidun thon lasi. Non ajo sitame vangjui noi, mane vangjui noi ako pina adap chevang thujui noi pu ya he ne abangke non ajo dampo, anpar de hanangdeng pi pala so han chudun pu ya lo. Chojun a-ok kecholong he dei, ning sam omon dei don mar tum porsa hormu mati dei lasi. Non ajo sitame dam nangkokpo, ne dress aphi ta chingthang lap lo, helmet ta chethik lap lo. A video nanglang dun bom hadak lerok sitame ham, hadak lerok si nangpaklang po lasi non abangke kebar po pula dei don mar tum. Mar tum non abangke ne abangke mane saidu hem kelepo pan yo, anpar de lapu ladak Taralangso along lapu la Karbi Ronghangpi apart do mati dei, lapu nathu non kining gate kabonai he don mar tum lang thai yo, langmepik an yo. Saidu hem kedam ya tovar abang lapu nathu lo ha, jo gate kabonai langmepik an don mar tum, dak ke Karbi Ronghangpi pine lapu garden dolo, anpar de yo dak abangke pining si bonai lang, dak ke gate ke tang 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 pame mepik an don mar tum, pining a festival ke ning arong meme langmepik an lasi kadokave sitame nanglang dun ma, anpar de non abangke ne abangke kebar thupo pulo saidu hem an. A few moments later. So family, yo non abangke dak saidu hem nangle ajat elo, anpar de hem sor atum aphan kanghon, hem sor atum aphan ke mane tang ajat pen lason marpi pine kirin dun tha, anpar de non si kecho ketang nang, non si mui kat si hong si non hong ko. Pini non si hem sor atum abang nang dak hong ko pu ya ne abangke. Nok chudun tang elo latum ke, ne abangke mo pen chonghong yo, ne hem asarpi theke asarpi hong yo. Yo, no yo, ya, senior ang chora. Mentu lo kenam ke? Nang mami ma. Mentu lo ko kenam eh? Tumi ma. Tumi an dei. Pini chilatum chi ok chudun ne han. Ok nangvanpi ko lagi. Ok jor lui. Ok jor. Anpar te lagi han. Kedeng apot abang. Kedeng. Han abang ya anai vanpi. Pila. Kopi abor ne inte pusing thon nokjir pen pen chorap pen dei pur pila. Nokjir ta chunang pu lok pur hai der lo ta. Aphek angthin bo. Aphek angthin lo don mar tum labang e. Aphek angthin anpar de labang ok jor labang ke kedeng awan e. Ong lo mane dei, labang non helang don mar tum nangli yo me chothor, me chothor chiting lap dei mane kangsam ong lo. Ini gini bang dei lo pina bang nangdun pin lo pera dei sitame bang nangdeng pidun lo mama bang jui pa. Tipi atum abang e bang velang ta. Bang velang la. Tipi atum abang velang apar thala nokjir pen nokjir akarso atum abang lo kopi mana bang lam. Non abangke la ok jor chuphipo, an chupo pelo don mar tum ta. The next morning. Good morning, everyone. Jo don mar tum non si kithur nai, non adap apor pulo tangte 5:40 lom dolo donmarlitum, non si four line hedat elo adap rang yo milan ke-ong donmarlitum. To dak Saidu hem vangji mati dei, chojun pu ya dei, chojun to inam klang mati dei, chojun ok nangdengpi amat vangji noi pulo amat ne ba vangji mati dei. Anpar ok ahui bai nang klang lo sitame an kecho ok kecho ahui bai nang klang le dalo donmarlitum lapen chotang-et ahui ta nang klang le dalo, non adap rang thur si non adap rang si ako video bonai thulo, sop mat latum ai thur thelang ne lang kethu ke anpar ne abang ke robol chekalek dam lang mati dei, ne robol si klem mati donmarlitum, non hem nangphan robol chekalek dam lo ke. So family, non abang ke ne abang hem nang mo donmarlitum, lahai lo ta lang so yang so donmarlitum. Cheman lo mo non ya. So ya tu nang klang donmarlitum lang ni so ni. So family, non abang ke hem nangle-et lo yo, kangsam ong iri thik-ak lo yo, me chinghi blok lo non abang ini mai. Mane dei bike si nangvek mati dei, amat iri pason a-op ta ave mati dei, lapusi. Vang ra kangsam ong lo thik-ak lo, imang lo thik-ak lo, helmet do he, iphu abang la-an samsedet lo tame iri abang he dei, iri pen ekeng man thik-ak lo yo, non me chingtang lo lo anpar te, hem an ke pini abang hor dang he donmarlitum. Hor kedang. Donmarlitum, pini a video abang ke la-an lo, lasi video jongsi lang mesen pote kanghon pen like, share, comment lapen subscribe kang donmarlitum, video jongsi kelang pen ning chingsam pote bangso channel subscribe kangvai tha donmarlitum, lasi 1K ta le dapo, lasi nang support bai tha kado besi tame 1K nangpale dun tha kanghon pen, lasi pini a video abang la-an lo, mo next a video abang nangchetong thubom lang ya donmarlitum.